Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт, уыцы сырхӕфсӕддонты нӕмттӕ сӕнусон кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Нырмӕ рохуаты чи уыд, уыцы 361 салдаты номы фыст ӕрцӕудзысты ӕфсымӕрон ингӕны нӕ бӕстӕйы сӕйрагдӕр бӕрӕгбон Уӕлахизы бонмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдоны номыл мемориалон фӕйнӕгыл фӕзынд 1300 номы. Ӕнӕном салдӕтты архивон гӕххӕттытимӕ ӕгӕрон ӕмӕ зӕрдиаг куыст бакодта ӕхсӕнадон архайӕг Алина Коев. Проект «Хӕсты фӕд» йӕ куыст кӕны 2012 азӕй нырмӕ. Проект архайджытӕ сбӕрӕг кӕнынц, хӕсты заманы карз тохтӕ кӕм цыд, уый. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи бацарӕфтыд, уыцы хъӕбатырты стӕгдартӕ фӕагурынц сӕрмагонд сайттӕй спайдагӕнгӕйӕ. Ахӕм куыстытӕ цӕудзысты дарддӕр дӕр. Бархионтӕ агурдзысты Ирыстоны зӕххыл ӕбӕрӕгӕй сӕфт хӕстонтыл нымад чи рцыд, уыдоны. Ахсджиаг куысты сӕм фӕкӕсынц хӕстонты хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ис 84 ӕфсымӕрон ингӕны. Ныгӕд адӕмӕн сӕ рӕстӕмбис разындысты ӕнӕном. Ныридӕгӕн уал кӕй ссардтой, уыдоны нӕмттӕ бахъахъхъӕныныл кусдзысты 2021 азмӕ.